De Samsde 14 August organiséiert de Luxembourg City Tourist Office déi 16. Editioun vum Stroossekonschtfestival Street Animation. Street Animation ass ee vu ville Summerfestivallen, déi am Summer an der Stad Lëtzebuerg organiséiert ginn. A wat besonnesch ass, Et ass ee Festival, dee wierklech ganz der Stroossekonscht gewidmet ass. Dat heescht, wann Dir e Samsden, 14 August an d'Stad kommt, gesitt Der all Zorte vu Stroossekënschtler. Dat geet vu Pantomime bis Stelzegänger bis Theaterproduktiounen. Dir gesitt Marionettentheater, Figurentheater. Verschidde Showen, verschidde Kënschtler ginn duerch d'Stad, anerer sinn op fixe Plazen installéiert, awer all d'Artiste spille mam Public. Verschidde Showe wäerten iech laachen dinn, déi si ganz witzeg, do ass ganz vill Humor mat derbäi, an anerer sinn natierlech vill méi opwenneg, vill méi poetesch a vill méi artistesch ugehaucht an do gëtt ee praktesch entféiert an eng aner Welt. Street Animation, Mir hunn natierlech och ee Programm ausgeschafft, een Dépliant, wou der d'Horairë kënnt noliesen. Dat ass deen heien. An Dir fannt och all d'Informatiounen um Internetsite streetanimation.lu oder awer am Büro vum Luxembourg City Tourist Office. Net ze verpassen ass dëst Joer den Ofschlosspektakel um véierel op 10 um Knuedler. Do kënnt déi englesch Compagnie Dream Engine an déi huet dëst Joer wierklech ee fantasteschen Ofschlossprogramm zesummegestallt. Muss een sech virstellen, mir blosen dëst Joer ee risegen Heliumballon op, deen steigt 15 Meter an d'Luucht an un deem Ballon hänkt eng Trapezkünstlerin, déi praktesch an der Loft Ballet danzt. Also eppes wierklech ganz Fantastesches, wat ee wierklech net soll verpassen. An deem Sënn, Rendez-vous e Samsden, de 14 August an der Stad Lëtzebuerg.